Hello friends, welcome to my channel Ekatech Jetna adom tarano oksari ngasi video side hoigi internet ki maru oiba setting amagi matangdani maduna video si loi pangtang yengbiyo ikona kariguma matamda ikona net sizin nare haragaso ikona angang nubina phone je paige khotke natraga imanaba amna oraso natraga imanabina oraso natraga aigi khangnaba amana oraso phone je hoigi amta waijage ai kai amta video amta yengjage natraga facebook amta sizinajake ngatangi khotke na harakpa adra pidabdi yadaba khangnaba kawbanena ado ikona karamna internet se dum on di laigani ado itaraga so net se sizinaba yahaloidagi haibagi matangdani ado kamdona net sizinaba yahaloi dogi haibado kamena tawbano haibado yengminase fast ahamada hoigi sigi internet icon sida hold tawraga thambiyo ngatang hold tawra thambira matungda any sim oibe ai do ai gidi Jio ni ado Jio gi icon sina nambirani ado nambira matungda access point name sina yawgani any kai sim gi oigani access point name ado access point name sina changbira matungda hoigi sida internet Jio net ki sida nambirani si nambira matungda hoigi sigi makha more na option lam yawri nambiro more nambira matungda sigi delete apn sida nambirani si delete apn nambira matungda back chapiro aipra back chachare to internet te dum mathakta chu laijare jani internet te dum on laigani duga hoigi facebook sizinarage hairo jararo hogi facebook sizinaba doi YouTube yengjage you are offline thadore do kai google changge yabra yengse no data connection laina mathakta ju thadok sare mathakta ju thadore ado si kamdawna amuka hallaga yahangani haibado amuk yengminase sigi internet ki sigi icon sira press tawraga hold tawraga thambiyo adui matungda adumak Jio 4G da changbirani adui matungda access point name da amuk changbiro si changbira matungda ikhoi sigi nakan gida reset laina ma leirise sigi reset sida nambirani reset si nambira matungda back chapiro yenga sai yaramdabado honje yarani video ase ngasi swara sumlo janjarage matungi video da amuk thengaje aiki channel ase subscribe tabiyo amade aiki video ase like tabiyo thank you so much.